Marteze e vo pell da vont, gwell e vo graet. Goude Ezekiel, Marie-Thérèse Caro. Un istor disheñvel deus ar re all. Peogwir mamm-gozh n'eus ket an abitud da gaozeal brezhoneg. Soaz o vont da Bariz. Soaz zo Tostoc'h. Soaz zo e chom traoñ ar menezioù, pell deus partout. He nizas deus Pariz da skrivañ dezhi. Titi Soazig, deus d'ober un tamm tro da Bariz. Ya, a-raok ar goañv. A vire gozh. Ret eo dit sortial, mont pell deus ar gêr. 'Vel-se pa varvi 'vi ket ur ginouegezh. Vraiment, c'est lourd, attends, passe touche, passe touche da savoir. Pa deui. Tenn da zorn. Pa deui 'po ket met degas din Ur yar gozh d'ober soubenn. Marteze Fleuret a vur kozh zo bev bepred. Setu ur litr laezh hag a dous a vev d'ober krampouezh. Daou bakad bleud gwinizh-du hag ur pezh tamm kig-sall d'ober kig ha farz. Ha fonnus 'vit tri devezh hañ. Marteze a vo un tamm plas c'hoazh war ar bannac'h. Un tamm amann fresk a blij din eo. Ya, ha pa n'o gavi, te 'raio ar gegin. Ah, set' aze ur mod all adarre. Peogwir a vez cheñch ha tout an traoù bremañ war an tu-gin. Ya. Soazig oa ur plac'h a-zoare. Pa vije pedet da vont toull-bennakat, renket gwad d'an dud hañ hag a la soñjat. Peogwir a zo mor bihan war ar c'hraou, me a da gas ur krennad ganin. Hag int bev. Ha da kavañ ur sac'h goanoù, aes oa ket bet aezet da dapout hañ. Renket met frinkal. Met Soazig a blege ket. Peus ket c'hoant da zont da Bariz ganin-me? Dont a ri koulskoude. Ya, un eur oa bet ivez skoulm ar sac'h. Ha desidet Soazig da vont da Bariz, diouzhtu. Torchañ mat ar bisiklet ha stagañ ar porc'hell bihan war ar porte-bagaj gant fisel. Peogwir a oa ur plac'h penn-zik en ar kempenn tout he arc'hant bras, tout e ra bilhejoù, barilleroù. Ha skoulmat he boutoù-lêr warne. 'Vel-se ma teu ar laer, an ti a vo gollo. Ya. Ha yo, Soazig, 'trezek gar Montroulez. Ha diouzhtu, p'o digasketan oa 'n o gavat. Itron, diskwel din ar bilhad tren. Ho, me 'm eus bilhad ebet. Me 'm eus ket ma kartan votiñ ganin. Hag ar sac'h-se, petra zo 'barzh? Petra zo a-barzh deklarat ar peoc'h? Oh, 'm eus ket, nag izel ober n'on ket diàr. Añ, setu amañ ur charre hañ, ganemañ. Met Soazig, 'benn vezañ trankil, oa aet azezañ war ar railhoù. Aze e oa trankil evit tapout e arc'hant. Ha skrapat ar boutailh a laezh ganti war an hent-houarn. Aet tout ar laezh barril-lêroù hag he boutoù-lêr. Distrempañ tout a bilhejoù. Aet e oant tout 'vel un tamm yod. Ah, setu amañ un devezh hañ, ya. Ha peogwir a oa bet ar pennadeg, ar gochig bihan, fregat ar sac'h-goanoù gantañ. Aet da redek 'ba 'ba gar Montroulez. Ha spontañ tout an dud gantañ. Met Soazig 'oa aet da redek war he lerc'h hañ. Gochig, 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 deus da Bariz da bourmen, peus peus ket defaot da gaout aon. Eüruzamant c'hoazh hañ, an agalad tapo dezhañ. Aet buan 'ba an tren. Penn kentañ, aze 'oa plas. Skrivañ a oa un dra bennak war an nor met oh, Soazig, mil-trefuet, n'a ket bet amzer da lenn. Non. Aze e oa brav. Oa ket met tapisoù ru partout. Oh, brav d'ober un tamm kousk. Hag tout, un taol c'hwitell. Ha spontet adarre ar gochig bihan. Etrezek ar prenastr. Ha strapat le bouton alarm gantañ. Arretet an tren. Fin a bet gant hemañ. Ya. Ha paotr e gasketenn oa 'n o gavet. Itron Peurket lennad war an nor. Première classe, rezervat d'an aotronoù. Ha sklapat Soazig e-maez eus an tren. Hag ar gochig bihan, ar paourkaezh bihan, chom a-dic'henn. Met ez oa ket bet kollet evit tout an dud hañ. Pa oa 'n gavet tout an aotronoù-se 'ba ar gar Montparnasse, ar re-se 'na graet frikoù bras gantañ. Ha Soazig, Soazig 'n gavet war he zroad d'ar gêr. Heureuzamant c'hoazh hañ, 'oa ket aet a-bell. Mil dipitat! N'a ket gwell Pariz nag an tour Dufel. Kenavo ar wech all, kenavo ar wech all. Salut à la prochaine.